folo dimy amby taogno anao teo tsy nahita solution to niany anao andegnano propagandy misy solution ataova boka solution zay boko fidy anareo edy fa tsy niany anareo volany mila solution mila olo mahay raha zay gadrigadrenareo mahay raha zay samborinareo volenareo prison zay olo mahay raha karaha zay olo helegna mampandroso zay tsendriky teraka zay fa nevolina italien za masaky mivola aminao fa 90% jeune anosy be io mivolagna italien couramment écriture couramment fa tsy anao avy any andivolagna aminay mila olo mahay mikoragna zay emiko mikoragna madiditra anao ndray volagna français tadiavinao zay tsendriky teraka zay fa italien zay tsendriky teraka zay fa français fa tsy anao navy any andeha mpianatra zay ampandroso tanàna anao mpandroso tanàna nahitsy mbe anao sy faly ely fotsy vao mpandrosinao faviany boka anao sy faly matany faviany ya rely no sy faly ely karaha anao sy lojo tsy vao mpandrosondreo ary andeha mpandrosonao sy be nareo tsendriky navy teo nareo tsendriky teraka anao sy be io fa nandroso fa hela koa matoa zay tafiditra agnatin'le 5 premiers îles touristiques dans le monde tsy anao navy niany andeha kadalandribiriby zay ke hoe andeha mpianatra zay ikoragna amy vahiny ikoragna amy vahiny agnino andafitany ikoragna amy vahiny agnino angalatra tany zafady fa tsy agny lalagna maty momby tsy mitony kijeja zama mitony soritry fo diranareo tanin'olo anosy be io zegny anareo andeha mpianatra zay tany zamanay dadilahinay andeha idiranareo anaovanareo kopisoroko zay anosy be zay nianatra frère zay nianatra amiako exemple anao zany deuxième république efatra ministre zanaky anosy be tamy deuxième république tsy hainao tognoniko eto koa tadiavinao efatra ministre tamy gouvernement deuxième république telo ministre tamy fitondrany dadabe tsiragnany baka anosy be fa tsy niany anao avy atsika mila magnamboatra fitondrana ty mila olo mahay raha zay hetopy mahay raha zay hetsy mila olo baka antany hafa mitondra taninay zay mila havanay raha lahinay na bavinay zay hetopy mahay raha fa zay tsy andeha vikisanareo fa afaka telo aroe andro le 24 nambarany préfet jirama anosy be mirehitra nino jirama mirehitra anosy be délestage sy délestage sur machine efatra délestage misy anosy be machine misy tsota anosy be io nosy be nanjarina izy manosy be fo hitanao tsy fahaizandreo mitantana ny mariny frère fa tsy Madagasikara ny maiziky olo amizay nde andizaraindreo kirendry boka agnaran'zigny aminay agny ampolinakoi ya asa azonao ono taloha boka koa fa alialiany misy biby mirehitry vodiny olo betsaka taloha fona tseky misy kirendriny ity zay tsy mila kirendry koa fa tsy lonareo voninahitsy aja tsara miala plus que anao nagnajaigninao anao niala amy voninahitsy anao jeniny fa anao koa niala amy vandy nagnavoky vandy anao tsy ajeny nitia vahoaka nareo sakaty andelafinareo vahiny mitia vahoaka anareo zao tsy nasakaty diranareo coup de tête nosy mitio azafady e nosy mitio tany masy razananay ndre zay atopy tanàna fo zay tsy magnaratsy wala tsy magnambanambany nosy mitio
Asa atao karaha zegny zay. Nahampy 15 amby taona roa iny. Folo dimy amby taona atao vety statistique-nareo. Ino mba raha important mba nazon'ny Madagasikara tamin'ny atiny 5 amby folo taona mitondranao. Ireo nagnano. Nagnano parce dobotrosa. Nagnano rô. Raha nataondreo. Anao sy be tsy haiko e. Aminay fo haiko. Raha namboarindreo aminay ao, adigo ireo nagnano terrain akô. Boko nagnano terrain manara-penitra tsy ampy mesure ery. Bon voyage. Bonne chance nareo digo. Zay nareo ino koa. Izy boka volaniko zay tsisy tagnaty 5 amby folo taona. Nosy be tsisy raha. Zio zay andeha amboatra amizay zay. Ndre lalana 21 kilometre vo. 21 kilometre baka amin'ny ville mandeha Jamanjaro ndraiky niany. Angala fito taona lalana io. Zamka tsy volana jusqu'à ndilana miboaka fasely. C'est pas la peine, mampamoaka za eto. Nosy be io hely, karaha tombokondro. Idiranareo nosy mitsio, idiranareo sakatia, idiranao nosy jiaby mamodiliny zay io idiranareo. Azafady nosy mitsio io ny Ambilobe. Tany masiny nosy mitsio io tsy falafo. Nahampy ka mankorona ampidirinareo Ambilobe izy nanapoka pont io. Ndraiky niany pont tsy nefa. Déviation zony niantony. Ndero olona nagnano déviation io fotsy voa efa ro. Niala megny reo olona nagnambony déviation io. Kolasy ny olona. Zay hety plus pont io volagny kolasy. Ambilobe maro nefa. Tsisy raha nefa nino. Mangalo ba fa vita zony. Tsisy raha nefa déviation. Pont Bélier matimaty zay Amarony kotra, tsisy raha nefa. Andeha mpianatra zay nosy be. Anao tsy hainy kiteraka zay nosy be fa lahera. Tsy niany anao andeha agnabotry zay ka andeha mpianatra zay nosy be. Contraire zay napadoenareo tagnatin'ny 15 amby taona. Za mitodika amin'ny vahoaka Ambaribe. Voana dala fa lefaka, hoana voana nadala. Olo magnano tsara aminareo zahava. Valy ta olona aminareo zahava. Ny tiako volagnina amizay, olo tanàna raiky aminareo. Be niaraka taminareo. Igny olo may problème-nareo io. Fa tsy olo baka agny. Kotsotsoranky andeha volagna aminareo ka andalanareo zegny hoe aty nino aty ambadiky saondra zama fatara anareo koa tia angala tany anareo tia andafy tany amin'ny vahiny alafoasa taninareo anosy io koa anao koa tia mpandroso monsieur le président tofa karaha nataony Ratsiraka ndraiky Tsirangana nanototro 67 hectares. Tanimbary koa teo hoe nitotofony izy natao 67 hectares io. Totofa nosy. Io anao manangana l'hôtel tianao ampidirinareo vahiny hagnano l'hôtel maventy. Aleva matasoa. Ravagna boko tao amin'ny atiavanao izy manara-penitra mahazatra anao matasoa. Ikopa io karaha rano mandalo. Atao variana. Fa tsy tanànan-drazana anay. Andelenareo, andeha ataonareo contrat ndraiky vazaha ndraiky tsy haiko nino. 50 ans, 100 ans. Zay tompony manjary tompony mangatakatiny. Tsy agny lalana nosy be. Azafady. Misy ajeratsika vahoaka nosy be. Zay ne fanjakana zay ataonao mety. Zay fanjakana. Misy ajeratsika vahoaka nosy be mbarako zegny. Raha misy aminay ao koa fa telo nambarako anao baka zandry.
nambaran'olo miasa bureau fanjakana sasasasany amin'ny Ambaribe mitretre aminakà zay ato zalahy ndray magnano propagande zay koa nandeha hitandreo ke nandeha nagnano propagande ny Labanany na nandeha nagnano propagande ny Jean Franco zay koa chef de service amin'ny bureau fanjakana iasanay zay ajotso grady ajotso amin'ny service misy zay azalahy atsika mbola tsy misy jery fo fa nivolagna laisse les gens parler aboko izy fa nivolagna ane Madagasikara mila olo may mavandy ategna mariny nivolagna anao tamin'igny président tegna mila olo mavandy Madagasikara fa tsy voaka misy jery atsika ty tandregny 5 taona atsika nampitandrignесindreo vandy amaray izy avy amitsika Ambaribe io velotegna atsika tova vato tsika tova asa tsika tova fa izy koa izy avy mbola izy avy anareo navy Antananarivo ary anareo ndraiky zany anareo ndray anareo tsy asiany blé wala tsy javely mpianatra atsika mianatra Antananarivo ary mijaly bourse ndraiky zanaka atsika mody tagnana folo nisy agny ke izy amitsika io ka tsika hiala asa atsika hiala velotegna atsika hiala atramitsika ke ndiza izy andeha gnavoky atsika vandy azafady aza miditra amizegny patalon fa tsy tandry atsika avao mizava patalon mitandry atsika farafaratsiny mangalasy limy ndray vidiny rabazary tsy voajosondreo vidiny jirama nosy be farany tany lafo jirama Madagasikara folo 5 amby taogno reo teo tsy voajotsondreo vidiny jirama nosy be na rano zay na motro aboko tsika tsisy motro tsisy rano tsy haiky mijaly mandeha l'école tamboko anao amizay mahita tsy haiky avy l'école mandry fotony ino mifoa 4 heures 5 heures du matin mitatriky rano mampalay zegny fandrosoana fariarombiny folo nosy be io zay tsarinay mijaly rano zegny ndray mentany zay tsarinay mijaly rano miany zay asara mijaly rano mentany zay mijaly rano motro tsy volagny motera tsota tsy voakouvranareo nosy be vokisanareo vandy zay pièce nino volany totaly fa 8 milliards totaly fa fanjakana ty trosany Madagasikara raiky ty ambarako anareo ameko anao volagna boka eo zany atsika fotoagna zao io naboaka ny banque mondiale ndraiky FMI trosatsika amindreo 8 milliards 576 millions ro nivolagna fitondragna ty farany nampidobotrosa vahoaka malagasy ta fitondragna tsota amy raha la mianaka teo zegny olo mampandroso zo ndraiky farany tian'olo amitsika ao ndraiky za amizay nagnano comptenaka amy 8 milliards et quelque sur 28 millions population zany dika zegny agnatin'ny taogno maromaro isaka olo za tsy mahay miconte izy ariary parce que za tsy avy nagnariary ireo ny magnariary za tsy magnariary anao tsy mahay magnariary mododigna tragnonao fa ianao tsara magnariary za moka tsy mahay magnariary modikodiny haiko fa tsy magnariary za nagnano compte à peu près amy 8 milliards trosatsika amy banque mondiale amin'ny FMI amy paty ny forongo isaka olo par mois magnefa 274 euros atova au-dessus franc malgasy zegny fa presque 2 millions isaka olo dobotrosandrotsika ifetsika isaka olo magnefa zegny amy 8 milliards io afaka firy taogno anao nignefa zegny zegny trosany misy Madagasikara banque mondiale no maboaka raha zegny lovegna sady miampy koa miampy ity tsy angalagna trosa mibaby trosa baka zegny zany non atsika ndraiky fa mandroso maretsika ao
Autoroute fa vita. Ino? Autoroute. Autoroute? Tsy autoroute leva ino. Ay. Ino koa autoroute nefa io? Antananareo izy ny volana zay tsy zaho. Ndepony mahavavy io tsy vitandroa ka antegna autoroute. Autoroute tsy autoroute. Ireo ka mermolo zany. Hitanao samby rano io. Mivolagna mavandy de olo koa za mavandy. Pony samby rano io nagna renovation io secret. Taloha vazaha. Tafara izy renovelena pony samby rano. Secret nagnano pony samby rano io. Ndraiky izy hitanao niany io. Nasiandreo pilôny farany natanjaka. Mitana pont io. Entre pilôny io ndraiky pont izy diavinao io. Misy boudin. Hitanao ressort boudin igny. Anao koa mandalo amin'ny pont samby rano mitsangana boka anao nivo io. Regninao pont io mievikevitsy karaha ty. Io tsisy andrany robaka. Koa tsy raha ndirobaka tagnan'olo. Secret nagnano zoe. Io secret vonenareo. Miala tsiny papa manomina anaranao za. Nivolagny solofrene hoe nde secret fotsy voavelogno. Secret. Tsy raha tsy voavelogno fa tsy ataondreo. Normal. Koa lasy tsy agnamboatra pony fasy. Koa lasy fambolana tsy agnamboatra pony mahavady. Io tsy menareo vola ke roa agnano, roa madala. Justement, tampoky nagnano ino déviation, déviation io ndraiky niany mianto. Olo nagnano déviation zao tsy nahazo karama, tsy nahazo vola. Miala boko olo marindreo boko. Fitondrana ty koa tsy hainao mandeha etsike. Tsy hainao aheta rozy io baka avy amin'ny volagna Zokibe Fleury. Azafady Zokibe manomina agnaranao tsy fragna anao. Mais volomboanjo baka rozo, pistache me baka rozo, tsy haindreo tany boana. Ny io tsy vita io ny avandesana. Ro sady lapany vandy, aboko ro tragnony marsonge. Ro ny vazaha, il respire comme il ment comme il respire. Izy mavandy karaha izy miaigny fitondrana ty. Kofa fitondrana zay boka ro jiaby. Aboko ro ndeha avandy, fitondrana zao mila fo. Nde terrain laboly ambarivo be fo. Fa fito taogno hitsiky valo taogno zany. Zay tsisy terrain laboly ambarivo be. Nosy be ty tsisy terrain laboly. Za tsy magnametsy anao zany roa. Ndao mana spectacle ambody vanio. Ataova somarô. Zay avy mitsinjaka. Sinjaka lavitra zay mitsinjaka somarô. Zay mampidriky vola amy Igny mba zandrinay mba rahalahinay voatrika araiky aminay. Fa anao olo tsy hainay andeha vandy aminay. Tanay alainareo ty tanay alainareo. Sira maheky sira maty tsy voavelonareo ndraiky niany. Anareo ivola fampandrosonosy be. Non. Ndray l'usine araiky tsy natsangana anareo amilay nosy be. Ndray l'usine araiky nagnano l'usine matimaty zay boka rô. Ary anao koa mandalo fasena andeha faseny baka amin'ny vily, na anao baka fasena andeha amin'ny vily, anao mitsinjo trano vitre zay anao volana ty manino. Ary andeha nanaovana rano amin'ny tavoahangy. Zay mamila rano amin'ny tavoahangy. Zay ty teraka zay fa be tamy rano vovo. Zay fa be tamy ranony faria 2020. Fa zay tsy mijery rano amin'ny tavoahangy nareo io. Io ataova amin'ny aro Tananarivo agny. Ke zay koragna misy atsendriky, ameko anao aminareo diko agny asa karakory koa, mba zay koa ino raha misy aminareo diko boka fôtiny zay naregny fa ndray ambulance tsisy aminareo diko tampoko mikaiky ambulance zegny reniko magnefa tsendriky ambulance ka inao zay anao voalegny. Asa karakory fandehany zegny. Mary mila magnefa gazoaly. Ambulance. Astafirullah. Zo na tomobily mitondra faty amitsika ao tsisy. Heureusement Paka olo manana tomobily zay vo miede olo.
heureusement pour réglage io. Ia izy magnano ndraiky bora réglage fa tsy hitany sasany gila aby io niny ataony. Misy ndraiky mahita izy magnano magagagaga amizay baka fitondragna magnano ty iry ratopoko vavy Jocelyne. Yeah. Ratopoko vavy Jocelyne zegny tsy hitany ma problème ny Digori voa karakory. Ity. Fa izy magnano saradala. Izy volagna izy magnano. Anao magnano raha tianay ataony tsy ataonareo. Zay mila tomobily voalohany fotony atsika olombelogno tsy miofo. Tsy mety maty fa Yeah. tomobily mitondra faty zava tamy taloha zay mbala hely azonao zay mbala hely. Place nisy izy nandeha nataonao grand hôtel. Zasy lycée tsy zasy lycée manandafo. Yeah. Grand hôtel. Tonisy tomobile agnarany Jobadala. No. Zay mbala hely. Jobadala kofa misy problème Jobadala karaha tomobile Sprinter izy ohatry sarinao Sprinter. Iny tomobile Jobadala taloha karaha iny. Kala. Super golette boka agnarany taloha. Super golette agnarany? Yeah, ça vient regny. Tsy hainy i Jobadala vo edy zay. Yeah. Igny zegny mpangala faty izy io tsika na Jobadala tomobile raiky tonga faty sisy. Ambulance olo metragno sisy. Pompier. Ya pompier sisy raha misy lo mikaiky pompier mila fenao gasoil ro boka eo amizay zegny io ro volomoenda angala rano. Mbo tsaka regny koa eta misy rano. Ya io ro volomoenda andengala andetsakombina ambany agny io ro vomameno feno amizay ro io ro vo avy amitanisy megny tragnonareo fa ravaka nareo jiaby fa maty. Mahamay. Tsy hitany Dego ro mambara niany Jocelyne tompoko vavy Jocelyne mandrasa vilagny mandrasa lasety mandrasa foty mandrasa raha jiaby izy magnano. Izy agny fa nivadiky fa tsy bory zany izy agny. Izy agny fa tandroy. Pourquoi? Rivaly. Ya ke atsika magnambarambaranao Digo no sy be jiaby raha andeha ataonao zay ty amy fitondragna ty zay amy fifidianagna io fa misy olondreo zegny ambadiky lakoro ao ka iegna anao avia koa anao mifidy Jocelyne anao 100 000 inao zegny raha andeha ataonao io fandrosoana zegny. Ya mila mela atsika iapangalitra aby io na henangalitra fo karaha misy alena sary zegny aby anareo regny. Ya legna sary regny. Mila manareo kofa ifidy Jocelyne megna 100 000 areva nareo maso ro ambadiky lakoro fa ro ndegna raha io vola mirasa o karaha pistasy very karaha vary very igny vola amindreo fotony ro misy vola nareo fo koa mipodindreo aminareo natoro magnano raha karaha zegny fitondragna tsy manjary. Ireo tsy za avantage nareo ireo za avantage ndreo. Atsika mila mela fifidiana tsy fa micontain D3 atsika zio io. No. Atsika tsy magnaty 3D fa atsika magnano D3. D3 zio io tampoka fa D3 fifidiana. Magagagaga koa le olobe koty nagnanty atsika voalohany tsisy jery tsy azo fanjira Joela. Izy mandeha mampropagande ny député la loi karakory ma zegny zoky président république magnano propagande ny député magagagaga za zegny valiko zay baka io baka. Ya izy fa mitety party jiaby koa mitady fandrosoagna zegny izy fidiananareo le olo mitondro eny haza mba mety ba président mandeha manondro olo ity hoe tao député fidiananareo olo nakaty
zay anareo jiaby Madagasikara kofa olona ataony président mpangalatra ty olona tolona aza fidianareo zay olona mbara ty olona ka olo kofa nagnano orange inte io aza fidianareo fa io olo andendafo Madagasikara io irony mihinagna tsara iro mahazo vola fandomoa be vola anareo ny matiny jaly zay pivolagna zay mivolagna fo inakilaka mampivolagna zay fotony tanindrazagna anay taninay nitirahinay nilivegnany tavoninay Madagasikara tsy afaka zay agnambela zo ideky zay tsy volagna zay ataonareo gadrainareo zay gadrainareo anareo fa mpigadra olo io condamné à mort ou zamna fa zay ivolagna fo mila mela anareo fa fitidiana agnaby agname 100 000 parteto mila mela anareo bola réglazy mila mela zay olo tsy olona orange io fa olona orange fa ndeha hangalatra ameko anao koragna fa iko koragna izy io baka samborako volagnanao misy aurietely zay ty io atsika baka fanay rango 2009 ro filaniko tragnony vandy ro lapany masonzy ro tsy velony koa tsy alatra misy volagna roe zay nataon'olo be nay taloha anao donc zandriko mbola mety natatatatra nareo tafrère olo be nay mivolagna anao io koa tantalan'olo izy be de anao io fa foagny aznay mbola ino amizay volainao antsirebiky migiko ro antsirebiky migiko boka zandry migiko io boka agnarany tanàna ao io andoaranony ambanja ao io farany tany mamokatra antsirebiky io antsirebiky ny migiko koa biafimao io foagna agnatiny zegny aven'olo betsika taloha volagna be de anao io fa foagny antsirebiky migiko ro bako namazony raha hela penetriko moi marigna abo koa misy moa raiky fa roe koragna tsy atambo asahatsy ratsy fa jeritsika ratsy koragna tsy losa volaindro olo betsika koa talohany volagna talehibe no mate mitariky olo mamateo reny akozy izy mitariky zanany koa izy mandeha mimate volagna betsika avaratra tagny zegny kada koa abitana ndraiky edy maro talehibe mate reny akozy izy mitariky anaka koa mitariky zanany andinate reny akoa boka zegny sa tsy mivolagna so koa misy mamadiky volagna agny hoe mitariky vahoaka mihina te no fomba fivolan-drazana taloha zegny marigny zegny anao ny agnano lalàna io anao tsy mikiregny oro anao tsy mikiregny tenda noho ny anao mangoigny 2009 nanao nandrava namroboka Madagasikara 2010 anao nagnano constitution azo avy amizay fieziny constitution nataonao anao tompiny izy ny dikavy article 49 samborako amizay volagnagnao zany article 49 ambarako anareo vahoaka horetany rendagnitra tsy azon'ny président de la république atao magnano inauguration na fitokanan-draha pendant amin'ny fotoagnany propagande na propagande nino io na propagande nino tsy azony atao zegny kena ino izy magnano article 49 fo koa tsy azon'ny président atao mitsangana amin'ny agnarany atoko mitety faritany mitety district
Constitution, article 49 dit. 208 article Constitution quoi? Un peu de matière que Constitution type. Foi Roma era rotsma era frère. Na piasa panjakana no, na piasa privé no, na piasa antrano no, na piasa ia, anao ka fa nagnapetraka candidature no. Aboa zay efa oaka, ampizahava zay efa oaka lalàna zegny hoe zafa tsy piasan'ny fulany, zafa tsy piasan'ny mpanjakana fa za gnany candidat. Azovy amindreo candidat io nagnano zay. Ndray ireo ministre fito nagnano démission rabe igny. Fa firy zoro ro nilatsaka candidature nagnano demande ndreo, io vo nagnano conseil des ministres hoe ministre zegny hoe ministre zegny mbola natao par intérim. Normalement izy tokony magnova gouvernement nagny parce que maky ministre fito tsy fatao ministre par intérim agnatin'ny fanjava. Azafady président, asa tikaviny lalàna. Kofa nataonao lalàna dikan'izegny ndray anao président io anao ambanin'ny lalàna. Sarkozy nagnano izy zao tamin'ny fitondrana. Sarkozy niala eo izy bracelet vitinany. Ndray mandeha Corse tsy azony Sarkozy miboaka parce que tsy mahazo miboaka territoire en France. Nefa ny Corse la France, la Réunion la France, izy tsy mahazo miboaka parce que lalàna mame izy. Fa ny tsikany arabika mitrotro condamné à mort zegny raha iaignantsika ovolanko aminao. Condamné à mort. Atsika ndraiky farany maro lalàna. Et voilà. Condamné à mort misy amitsika ao. Droit de l'homme zegny tsy haindreo zegny. Izy koa pays dans le monde misy lalàna à Madagascar maro lalàna fa tsy ampilikegna. Farany pays corrompu numéro 1 quoi. Cool. Atsika record. Ny volagna anao teo koa resaka pompier. Mampitikiky za. Vahoakan'i Diego tsaroako taloha papa solo frené mety mahatsiaro raha zegny mbola DCAN. Andranomasy misy pompier, misy Sambonay, marin aby reo misy pompier andranomasy. Anao zao midira vavalapasy fa sambonao koa ne mba valapasy. Anao mitoko zanty, toko amin'ny farany rano, Titanic agnarany. Ndray pompier andranomasiny tsy anagnany Bana, base aéronavale de Diego Ceres. Ndray pompier andranomasiny tsy anagnany Bana. Anao ta Mayotte frère, za ta Mayotte. Tsy haiko nahitanao nisy sambony marine nationale française anao koa da jaoji la boudeuse. Tsy haiko izy na mbola ahoana azy fa tsao la boudeuse io taloha io garde côte ny Mayotte. Io isaka teteky magnodidiny Mayotte io bateau io. Contrôle. Io contrôle. La boudeuse agnarany. Io zay nandeha navandiana nandeha namegna lakoty atao garde côte. Lakoty andeha hagnano garde côte. Mangapotsolo volako aminao e. Ndray mividy sambo araiky tsy vitan'ny fanjakana. Ratsiraka mivanga. Nitafika andranomasiny nambara tamin'ny andro zegny. Firy garde côte nanagnatsika tamin'ny andran-dratsiraka. Raha valimana nagnametsika garde côte Diego teo azy kono. Vedette regny mandeha jusqu'à
de Sakalava, de Merodi, miboaka jusqu'à mbaravarana ety Vavalapasy. Io ambany amin'ny capitainerie de port io, tamin'ny andra zay mbola Montfort capitainerie de port io, nisy raha zegny. Ro navy tao 2009, garde côte jiaby tsisy hitanao tamboany. Bana base aéronavale Antsiranana, tsisy raha. Atsika zao koa nitirany fahavalo baka amin'ny Vavalapasy, atsika dia koa voalohany maty. Tampoko regninao matériel jiaby, Antananarivo miamby ny président. Parce que président tika acteur de la légende de l'Afrique numéro 1. Ambarako ny marina. Ampodiko, acteur de l'Afrique de la légende numéro 1, président de Madagascar. Mampalahelo. Atsika zao koa, atsika boka tsy vola hoe atsika zao. Normaly. Sambo magnodidigny miditra an-dranomasitsika magnondrana regnatsika loso. Complice ndraiky ro. Anarany atsika misy APMF, mpanara-maso sisy-dranomasy. Ndre vedety mitondra artiste, tsy haiko namono artiste, tsy hitany APMF. Manara-dalàna zegny. Fampandrosoana zegny. Isam-patoina zay izy. Anareo koa fa tsy mahay. Tsisy tsaratsara ny voninahitra no miala ajen'olo. Fa tsy karaha no miala amin'ny vandy. Volandreo azao mahy, ay. Azao mahy, ay. Mbô tondreo ay agnaranao no miala io. Azao mahy, ay. Parce que folo dimy amby taogno zay nampivokisanao vandy. Folo dimy amby taogno zay nampiegninao tanatiny condamné à mort. Anabaviko iny volaniko aminao. Iny tsy afaka agnatin'ny fonakà io nanabaviko nalatsaka anareo iny. Ary tsy voavanga anareo. Ndre atao anareo iny zay mbario be, Madagasikara jiaby foi, ndre andafy aty. Tsy sandrany vahoaka amin'ny tianareo, io nanabavina analatsaka anareo iny. Nini dunia volaniko zay pe à son âme. Tsary nisy tagnatin'ny 64 ans, dans quelques mois, atsika mankalaza 26 juin, namono la prison à Madagascar. Ndre atsika nanjanany vazaha tsara namono gasy tagnaty prison. Au poteau, au tifirigny, iny nisy. Fa fitondrana ty? Non, incroyable. Indiscutable, inavoutrable. No sy be koa mbana mifidy orange. Olo misy problème mijery eo za. Nangiriany razana roko nagnanjeba. Nakambarako mbary. Mbela nampahazo orange no sy be. Misy problème ao fa mila mitaha. Ataova audit za. Anareo fitondrana zao ty. Zay mangataka audit. Bianco, Pat, Somefine, SGI. Ataova audit azovy namono anabavinay tamin'ny prison. Fa izy ndraiky tsy niantsy amare mbola iboaka. Mbola hoady aminao izy OJB, tsy niantsy amare. Fa zay ndraiky andafy eto zay havany, zay hela faminy. O maspurity ataony e fo. Fahatsiarovanay, anabavinay, reninay, zokinay. Le 8 juin zay zao fa magnano hoe da Marseille. Tsy elan'zy koa zay magnano Belgique. Tour d'Europe hommage ataonay. Fa anareo ndeha aminay Nosbery, zay tsy manakana anareo e. Vahiny mandeha Nosbe mila passeport, mila visa. Fa gasy karaha anareo karaha zay ndeha aminay ry, zay tsy manakana.
fa nareo tsy salama vatana tsy salama jery avy aminay io tanko tsy aboakanareo auditin'olo na vita nanandatsika alohana bavinay tamy prison tsy nefa tantara bola mitohy anareo zao ndeha agny amare vahoaka ne tsy ho azonareo zay raha ambarako anao anareo zao ndeha efa bajaj za fa maregny maro ro manafy magnefa mitondra bajaj reo mivola zay atoko mifanalaigna anarana na miagna vo versement bajaj andra raiky fôtony président avy hoana vola zany ambaranareo hitanareo vola ndesindreo mitety tanàna jiaby zaraigna aminareo volanareo vahoaka zo débloqué ndreo zo baka ny finance ao anareo zao mare ministre ny finance mivola volana dala ho an'ny misy jery anareo zao marigny ministre ny finance mivola 4 milliards ny débloqué nao zo mijaly amizay bourse tsy azony mpianatra mijaly mpangala retraite mpisotro ronono tsy mahazo karamandreo tsy mahazo volandreo normal olo mangala vola amy knapsy baka amy blanco igny ary 55 milliards igny tsy mipody vola maty andrano igny mandiniatsika vahoaka ataoko hoe vahoaka raha misy amazenga zao io mampalahelo candidat samby candidat araiky tsy mahazo vola amy radio télévision na radio privé na radio mpanjakana valay afaka amy Christian tsy mboandreo foe ino antony parce que tsy risindreo tsy amezandreo télévision tsy amezandreo radio privé tsy mahazo miboaka zay mahazo valatsika ao Majunga ao mangalamondratsika Majunga azafady papa ray aman-dreny rivo rakoto vao samy baka Majunga tsika anao nivolagna hoe fanjakagna ty mirearea na nagnaratsy nataondreo normal monsieur président rivo rakoto vao fanjakagna ty fanjakagna nagnano kopitsy nateraka ny baban'efan'olo zegny raha ataondreo jiaby zao volaindreo fa ro magnano izy io continuité de l'état raha fa vita signature rango zay anareo zao juste magnatanteraka nefa mbola tsy vita anareo fa nagnano baban'efan'olo eky mbola tsy voavelomondreo fitondragna ty zegny magnano kopitsy aiky tsy naterakany baban'efan'olo agnarany mampalahelo fandrosoana andeha fandrosoana andeha ia tsy adala américain union américain Angleterre France Suisse allemand pays farany matanjaka 10 en Europe plus Union européenne Office international francophonie OIF aboka eo adigno fatsota fa fitondreo fa valindreo tsy adala ro valo io koa ny signé ny volagna hoe fa hitany masindreo afahendreo raha ataony fitondragna ty aviendreo zo fitondragna nefa tsy mahazo edy vola midika amitsika an'io ne vola fa vita signé taloha fa hoe koa fitondragna zao ty ka azo vola vaovao fa tsisy fa tsy amezandreo communiqué fanambaragna nataony fikambanambeny mpagnampy atsika a Madagasikara raha jiaby zegny niaraka ny signé ro valo
Mampalahelo vahoaka de babeno trosa zama maro de millions isainao zegny amy 8 milliards isaka vahoaka magnefa zegny agnatin'ny firy-taogno nde vahoaka tsy mikarama vahoaka tsy mikarama tsy mihina eran'ny Madagasikara kere io fa feno Madagasikara atsika teo maka kere atsimo Madagasikara fa kere Madagasikara zay moa mijery zay tsara mijery hazavagna ho anao tanin'Andriandragnahary fa mafy zay dadineko taloha Somahily mandafy firiry amy lalampy-kitasy petrôly zay tsy mila kirendriny vola indray maloto zahavany dadinay karaha ty amy lalampy-kitasy eny fois dimanjato ty partazato ty otriny tokony firiry mama ato dimanjato ato partazato ato fitopolo ato dimapolo zahavany amy lalampy-kitasy eny fa tsy niany zay nde zaranao kirendriny zay ma mila kirendriny andesa aminao ay kirendrinao fa zandesigny aminay ty zay tsy mila kirendriny jiro magnazava jiaby mety andokisana mety zavana télé quelle heure koa tsy haiko tanizy nagname izy zay moa couveuse l'hôpital ay mila couveuse ndraiky mpitarimy akoho fa zay tsy andehanao amianao ampoly akoho zay moa couveuse tsaiky aminay ao jiaby fa mandeha fa mandaty fa manirinify ohatsy izy tsaiky ilagna couveuse halatra io fa nazatra ro io ozony nahazo ro mangalatra io ozon-drazana nahazo ro folo dimy amby taogno anao teo tsy nahita solution to niany anao andehanano propagandy misy solution ataova boka solution zay boko fidy anareo edy fa tsy niany anareo volagny la solution mila olo mahay raha zay gadrigadrenareo mahay raha zay samborinareo volenareo prison zay olo mahay raha karaha zegny zay olo helegna mampandroso agnatin'ny fanjava raiky olo maventy mpitondra fanjakana mpitondra orinasa-panjakana telo maty ah ouais